Stage lam lou jo ding utin. Hetiu khat chu tuchung Centenary khopi a hi, labu jong kisem lou in jeh chu. Labu kichoi a le lo pha jeh a tamjo a hi. Bek. Kol a hi labu. Jesu boi lou in jeh a labu jong kisem lou ahi. Lakit a ding ho jong in la he kha lou um ding pon jeh chu. Kol le tia projector a hi me utin. Ngan se jeng ding tamjo a hi. Keiho lim ta, Centenary khopi man lim pi e. Bonchauvin nilhah pha, nilhah pha eimusah uva, Pa Pathen masapen ten thangvahna le loupina chang hen lang. Tuni nilhah pha, phat kipa umtah, phat masapen Pathen eimusah nau chunga, sah le lhanga kon, tin le Pathen lhacha ho lamkai ho hin, houbung mi ho hin, hung khom ho jouse, Gospel Centenary ni, nabonchauvin kangailut nau salam kahin bol u ahi. Tuni lha kaikhomna masapen, iche lhah diu dan ho iga simkhom diu ahin, hiche masang chun kum ni sung hiche phat ina gon ho Pathen in tuni jan phat, phat patna pentah eimusah ho, Pathen thangvahna ding le Pathen vahchoina dinga kin ina gel ho, ina galdot ho Pathen eimusah u hijeh in, hiche kin a hung lha ding jousen Pakai Pathen loupina ding le ama choi-atna ngei dinga phat ho kipah tah a mangkhom dingin Pakai minin masapen pen kahin tem u ahi. Tuni jan phat program masan chalhah lha diu dan simdohna hin nei inge kati. Nidan guh chonunga kipan ding itiu hin, hijongle le tham neokhat khat bangkhai um jeh in 7 a ipat u hin, tuni lha program khatvei simdohna nei diu te. Mapui ding chu kei kahitan, Assistant Secretary, Kuki Gospel Centenary Celebration. Program thensona kiti hi, program thensona le hall thensona jong hung hi pen tin, hiche phat eimanpi diuva Kuki Gospel Centenary Celebration Chairman, Reverend L. Lenthang hin tin. Chubanin skits kiti hi Children Department, Sungpijang hoa kon hin tin, skits hilouvin lam, choreography jong hung hin tin. Hiche ni ahin bol diu hin, amahon jong Pathen choi-atna dinga hiche chu mipite hon avetkhom diu hin tin. Abana program chalhahna diu, Pathen vahchoi khomna. Jinlemna um intin, hichea jinlemna eineipeh diuva Upa Remjangam Haolai, Vice Chairman hin tin. Jou chu Children Department ho hin tin. Pathen vahchoi khomna khat um intin, hichea hin taona jong Pathen anga kipa thuphonna, taokhomna inei kha diu hin tin. Hichea la deilhen chu le la thah u, number 17 hin tin, O loupi pen, Hallelujah. Chubanin Bible simdohna hin tin, tuni jan phat a Pathen thutheng eisimdoh peh diuva Evangelist Ningmeikim Changsan hin tin, thupi ngaina um intin, hiche thupi eingaisah diuva, eiseidoh peh diuva, hichea program a kitah dungjuiya Reverend C. Jalam Doungel hin tin. Tuni jan phat a thupi ngai diu, athupi chu le Lhagao Meisel ti hi Pathen thu ina ngaithah diu ahi. Abana jona pen hi, jona vangboh hin tin Upa Thangkam Vaiphei, PCI, MPD. Hiche chu tuni jan phat program ho ichalhahna diu hin tin. Tuni jan phat program patna pen Kipana thupha, i gamsung uva hung lutna, kum 100 centenary, Pathen eipuilhung nau chunga tuni, ni sung program i manchah diu ahi jeh in, tuni jan phat a, program ho jouse le, ding le, hiche Pathen vahchoina dinga, isem khol ho jouse hi, phattheibohna hin suna. Tripod tu kila le na. Na kala ko na tripod. Chi kana la, kana tu le. Ka vah le le. Vah le ngai di lo si. Lo sa. Ka bol di. Ka la choi lo. Kuki Gospel Centenary kin loupi tah, phat loupi tah imusah pau Pathen masapen pen thangvah in umhen lang. Lungset tah in mipite Pathen jana nabonchauvin hung ding lai. Vannoi leiset boina le hahsatna tamtah lah a Pathen in nikho pha le phat pha eipeh uva, tuni nisim 21, Elul lha, Pakai kum 2022 ni hin Kuki Gospel Centenary Celebration kin loupi tah imanna diu, Chalai khopi Songpijang muna tu phat a Chalai Hall, Chapel Hall, Pathen vahchoina diu le Pathen thilbolna diu hi jing le kit chan ni thum sung Chalai kimanchah diu ahi jeh in, mun miten Chalai muna hi Pathen phattheina, Pathen malsomna, halthahna, kipana thah, Pathen loupina iha gei thei diu le, ama ilah uva hung kisih loupi ngeina dingin, hiche hall hi tujan phat hin, keima Pakai lhacha, Pastor Letjalam Lenthang, Kuki Gospel Centenary Celebration Committee hin, Pa le Chapa le, chule Lhagao Theng minin kahin thengson, kahin hongdoh tan ahi. Hiche salthang diu program jong Pathen in eimapui intin, iboncha din phatthei boh tauhen. Amen. Pathen henga taona chomcha ga um. Hallelujah. Lungsetna le ngailutna dimset Pakai Pathen, vannoi leiset boina le hahsatna tamtah lah a nangin kapu kapate ho hiche gamthim thingbul songbul kihouna mun le sikhu bolkhu kihouna mun nangma hephalou Pakai, thina thimpi noja nale naumnauva konin, Lhagao meisel Mizoram a konin kapute ho missionary ho sepai ho hin pulut in, nangin kum jabi neipui lhung uva, tahsa le lhagao lama phattheina tamtah ho neichan uva, tu phat a Pakai, keiho lungdon le lungchim hahsatna tamtah genthei, atahsau jeng jong hiche lai leiset a gam a kivujin, ana kituh tan. Hiche muchi chu tujan phat in mijapi hi sah le lhang a houbung tampi um uvin, nakelngoi chingpu tampi ho le nalhacha tampi um tauve. Le Pakai phattheina sang tamtah nangman chihna le thepna neipe, sap le leng tamtah neipe tauve. Tuni khon kagel uva ahi Pakai, kachan ding uva kilom louna phattheibohna nangman neichan u hi, namin theng loupi tah in kipathu kahi. O loupi pen, hallelujah, amen Pakai. Tujan phat keiho vang mihem mai bou kahi. Hijongle, nangma kalah uva umin. Kathilgon ho, ka program ho uva nangma nahung kisulupeh in. Gospel thupha nangma neihin pe cheh uvin, hitin nungse. Pakai, kachan lai. Tujan jan pa. Hiche kum jabi neipui lhunga nangma loupi pon ding program ho hin panpeh pon kajal uvin. Hallelujah, tin min theng loupi thangvah in kipa thu kahin kit ahi. Pa theng phat kahin man sung uva, boina le hahsatna imacha umlouvin. Kagel u le kangaito sang uva, mipi ten jong hiche lai kin kahin kaman diuva, kahung nau lungthim ngaito, nangman eikhel danglam peh uva, lungthim thah lhagao thah neipeh uva, Pakai. Bonchauva thanna kanei uva, khosung pumpi, houbung pumpi, nam pumpi nangma chamna le lungmonna le pumkhatna kanei din. O lungset in Pathen kakiman ding. Ni thum sung chalai kakimanchah ding. Lhagao in nangman neibol theng intin. Malsomna tah nangman, lhagao thah tah nangman neibol intin. Nalungset phattheiboh thumna nga kahung kon ahi. Ichenga kathisan a hi Pakai deitah Jesu Christa min theng kathum ahi. Nungte ho jouse, Pathen minin ngailutna chibai kahin pe ahi. Hilah uva hin, hiche nikho le phat, phatecha Pathen in eipeh u hi, gel phalouva, ngaito phalou la um a jong mi tamtah chu um maithei ahi. Hinla ve leu hin ilah uva, nat le sat, thi le man, um ding ding ahi, hoi man ahi, jat jat um jing a. Hitin phat tina hi keiho maicham, sun le tao ji kahiuvin, chiding dun sehna jong hi, avel avel a hi, taona kimang jing ahin. Pathen in, kibang nge chun, nikho pha eipeuvin, athi amang umlouvin, jan hi phat chan jong chun khailou a um a, lou in luna jong um nalai un. Ahivang, keiho jouse jong chu Pathen in eituh tangpi uva, hai hai a, tu phat chan hi, eiga pui lhun cheh u ahi. Igel le, Pathen lungsetna ichang mong mong uve ti hi, kichen tah in kimudoh thei ahi. Hijeh chun, idinmun ho hi ngaito hitin. Khat le khat, kiseiset to, kiti ho hi gel kal hi la. Ilah uva hi iti kibol le, Pathen thu machal ding ham ti pa hi, jinte jousen jong, igel uva ingaito diu hi, adei um in ahi. Pathen in la igel le, Pathen lungsetna ichang mong mong uve ti hi, kichen tah in kimudoh thei ahi. Hijeh chun, idinmun ho hi ngaito hitin. Khat le khat, kiseiset to, kiti ho hi gel kal hi la. Ilah uva hi iti kibol le, Pathen thu machal ding ham ti pa hi, jinte jousen jong, igel uva ingaito diu hi, adei um in ahi. Pathen in lah uva, lhagao a na atoh hi, thil khoh pentah khat chu ahi. Kei jong hi kahat lou tah vangin, hat nel kahin Pathen thu lama. Ahivangin, 1970 kum chun nasatah in, Revivalist Pu Khuptong te ho chu ahung un. KCC houin a kakikhop nauva kon chun Pathen Lhagao in eimangcha in, Pathen Lhagao in eipuina chu kavetna ahile kidang kasa mong mong jeng in. Akileng thei ding ahi jeh. Chua kon in ti ho chan chan khu hingnang chunga chun kaleng in ahi. Pathen le kichuk hi na kileng kit a chu kum thei ahi. Pathen Lhagao mi puina chu. Thil kidang tah ahi ati ho chu. Chua chun Bethel khu kahol doh u ahi. Chiphat ho a chun. Kongpijang khosunga Bethel khu. Hiche nikho ngei khu. Upa Khupngam pa te ho lamkaina chun. Bethel kipuna nikho tin eimanpi in. Independent Day ti hi ahin. Tuchan in akimang in ahi. Hijeh chun hiche limna hi, ilah uva tua jong hi, abonchauva hi ngaichat um jing ahi jeh chun, jinte jousen lunggel uva, igel le ingaito diu chu, hiche lhagao chun iti um le ilah uva hin na atong thei dem. Houbung te hi iti um le, avil thei dem ti pa hi, gel khoh diu ngai in ahi. Hiche louva chu imacha hi kibol thei lou ahi. Houbung chu na hatah a toh ding ti jongle kithei lou. Khat le khat kisei seh a, hung mang ho jouse jong chu ga kihou ma ahi ji. Amaho jouse jong chu Pathen gel a, nung le ma gel louva, Pathen jeng gel a, hung tah a hi, pan ila uva, thanom tah a Pathen vahchoi diu pa hi gel diu. Chule iti kibol le hiche lolhing jou ding ham. Souvenir jong jing phat ho le, thinsung jong hung um ding ahi. Chule hiche Gospel Centenary song jong honna hung um ding ahi, ti ho jouse hi. Aphat dungjuiya lamkai ho, eipeh ho hi, ipel lou ding diu, juidoh dinga chu igot diu, ti chu kahin nei ahi je. Jin ho jouse chu ading bang tah in jong, chibai akiboh pon, akilim pon, jongle, donlou dailou a, eikoi ve ti nagel lou diu. Hiche Centenary iman nauva hi, koiman eidon poi ti hi gel louva, ati banga chu, eiho cheh hi amopo a chu igel uva, alolhinsah ding le, hiche ahoi jem hoi dinga chu kei kapan lou le ti pa hi gel louva, tah a hi pan ilah ding chu, ahi. Hin seikhel seival um maithei in, chomcha khat kaga sei sunga um chu. Seikhel seival um a le kingaithem utin, ibonchauva Pathen loupina dinga, nikhat ni ni sung beh hijongle, kimangcha dinga chatao tho a, kipehdoh cheh diu hi hung kini ahi je. Chan chu kaphat man tante. Lemna thu eisei peh uva, Vice Chairman pu chunga kipa thu iphong uvin. Tua ban, Children Department ho ana kigo uvin tin, amahon ana kigo kah uva, phat chomkhat jin lemna gasei nau banin, tuni jan phatna, Songpijang khosung mi hilou, ile langa hung hijongle, tin a tuni jan phatna hung kaikhom, Songpijang khosung mi hilou, town a hen lang, Khongsai a hijongle, mi ijat mong hi, Songpijang khosung mi hilou, tuni jan phatna kaikhomna hi hung lha em ti chu i ngah veu hitin, Pathen min loupina dingin, Songpijang khosung mi hilou si, Pathen minin ga ding leu chun, kipa uvin te ngah veu te. Ading cheu te, Songpijang khosung mi hilou sese. Kipa ume, khut u beng te. Pakai mina bonchauvin kile uvin. Kipa ume, nanga pastor ho jong tampi uvin. Jing nikho ding hile, tuna sanga tamjo jin le leng ahung nalai diu ahi ti chu. Kinepna lentah inei uvin. Tuhin, Songpijang Children Department ho konin la, kigol chai ding leu, signal kin pe dia na. Kiga vet diu hin. Pathen min loupina chang dingin amaho phat ga pe u te. Thang, thang, thang. Kipa ume, Children Department hon Pathen loupina dinga lam hoitah eivetsah jeh uvin. Kipapi nauvin mipi jousen khatvei khut beng ute. Phat chomcha khat sunga hiche lam ivet jong hin, ahivanga athodoh na diuva chu phat tamtah hin sung mang ahi. Chugel lou tin. Tua hi program bana ichal lha diu. Tua hi eiho phat hita. Pathen vahchoi la thanom tah isah diu. Naote ho lam ivet bang uva chu eiho jong kipah tah a Pathen vahchoi a, alam thei lam diu. Thanom tah a Pathen vahchoi khom diu ahin. Pathen vahchoi khom chai teng ule Pathen henga taokhomna kiman diu ahin. Itaona diu thupi kum 100 Christian hung hinau kipana thupha isan uva. Tuni nikho hiche kin golvahna loupi tah igon ho Pathen in eimusah jal uva kipa kipa thu isei diu. Abana, hiche kin sungse a Pathen Lhagao puihoina chan uva kin ho kitup tah le hoitah a Pathen mina kisem thahna le Lhagao ikisan thahnau nikho kin loupi ihi theina dinga Pathen henga taokhomna iman diu ahije. Alamkai hon, Lathahbu number 70 na o loupi pen, hallelujah, chuchu dingkhom u hitin, Pathen vahchoi khomna thanom tah in neikhom diu ahije. Lam thei lam diu ahin, thanom tah a Pathen vahchoi khom diu, chujou tengle Pathen henga taokhomna nei diu ahi. Adang ho ne cha cha he sampi be te mo. Ki ko the ko le. Ko le style lo na. Vocal khan. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti gil tah ka lungthim. Iti sang tah ka lungsetna. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hilin kilasan jing. Kan kong le sapsetna thing chu. Vana lallukhuh toh kijom. Lei Eden le Satan thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Pathen le Pathen henga taokhomna mang tauvin. Kin hi hom tho tah in mang uhitin, phat kit, centenary mang kit ute, ti jong kinep um talou hije. Hichun alim thei banga Pathen khovah Pathen thangvah khom dinga lunggel kot ho, itahsa u, ilungthim u thengsel a peh a, ipah tah a Pathen vahchoina kin ho mang dingin lunggel kot hong jing utin, tuhin i program dungjuijin, tun jan phatna Pathen thu eisimdoh peh diu va Gunchu Evangelist Ningneikim hung intin, aman Pathen thuchang ni hoilai simdoh nom em, mipi anga Pathen thu simdoh dingin ama phat peu te. Pathen thu sim ati. Rom mite henga Paul lekhathot. Rom bung 1, chang 16. Kipana thupha thunei doh. Keiman kipana thupha hi kajumpi poi. Ijeh inem itile, hiche hi atahsan jouse huhhingna dinga Pathen thahat ahibouve. Amasa Juda te henga, chuteng Greek mite henga ding ahi. Pathen thutheng isim chu Pa Pathen in chan chung cheng phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Kipa ume, Evangelist nun Pathen thu eisim doh peuvin. Tuni jan phat ikaikhom nau masapen Pathen thu eiseipeh diuva Pakai lhacha Reverend Sijalam, aman Pathen thu eiseipeh diu ahin, thupi a hin man ding, Lhagao meisel. Hiche thua kona tahsan cha hinauva, Lhagao meisel thua kona Pathen thua, Pathen Lhagao a eipuihoi diu le Pathen thu eiseipeh diuvin, Pathen lhachapu, Pathen min loupina din ama phat ngahpeh ute. Lhagao Theng puihoina noiya kum 100 chan eimusah uva Pathen loupina chang hen lang. Gospel Centenary Committee ho hin, Pu Conductor ahin, chule ja umtah Bou lamkai ho le haosa upa, mipi hung kikhom nu le pa, chuteng le loi le gol, nabonchauvin amasapen in Kuki Gospel Centenary chibai kahin bol in ahije. Centenary thupi chu The Transforming Power of the Gospel ahin. Tujana kikhop masapen tah thupi ingai diuva kigong chu ahile Lhagao meisel ahi. Lhagao meisel. Idam uva ahile jing teng jongle souvenir, Lhagao meivah ti, ahiloule gospel meivah ithensoh nalai diu ahije. Thupi masapen chang ding kahin, ahinla souvenir kamopohna hi jo a bou chu ahung lhun jeh hin, dipdam in, tuni nidan nga chan lah ho chu phat kamangin, ahinla tuhin kadipdamna pen jong ahung lhung tan, jing teng le thensoh thei dingin um tauvin Pathen kathangvah in ahije. Pathen thu imain theme uva pa chu Evangelist nun eihin simdoh peh tauvin, ken tuni lha a ipansatna ding uvin, Solchahte Thilbol bung 2 chang 1 na kona chang 4 chan kahin simdoh nomin ahije. Solchahte Thilbol bung 2 chang 1 na kona chang 4 chan Pathen thu ngai jing hite. Pentecost lhin nin abonchauvin mun khat na aum uve. Chuin phulou helouvin, van lama konin ui hattah gin bangin ahung gingin, atounau in chu apumpin adimsoh jenge. Hichun meikong bangin lei tampi ahung kilah in, achung cheh uva akingan aumden le, abonchauvin Lhagao Theng adimsoh keijun, Lhagaovin seidoh theina apeh bang cheh in, pao chom chomin thu asei pan tauvin ahi. Pathen thu loupi tah Pathen in iboncha keiuva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Ipi dinga thupi Lhagao meisel hi isei diu ham tile, Deuteronomy lekhabu chu sim leu hen, Mosi in hiche lekhabu sung sese khu athi ding phatna, next generation a hung lamkai ding ho, Israel te khangthah ho jouse ding le upa thah ho, lamkai thah ho jouse dinga meisel ahiloule Pathen thu, Pathen dan apehsonna thu ahin ahi. Tuni lha jong hin kum 100 hel Pathen in ipu ipate hovin Lhagao meisel ana choi u chu, eiho jong kum 100 ilhin uva hin, kinga louva Mosi in amite apehson nom banga chu, ahung kikhom jouse jong hin, hiche centenary iman sung uva hi, Lhagao meisel hi kichoison kit cheh dinga ahi jeh a thupi kilheng ahi ti chu kahin seidoh nom in ahi. Taona mang u hite. Kipana thupha vahnoija kum 100 sung eihin puilhung uva, Pakai Pathen min loupina chang hen lang. Insung mi ngaitah hin dalhah a, gentheina le thohgimna thu a, ilah uva gospel meivah hin polut a, missionary ho jouse jal in Pathen choi-atna ipeuvin ahi. Pi le pu, nu le pa gospel meivah ana kisan masah ho jal in Pathen ithangvah kit uvin ahi. Tuletun sot geijin gospel meivah hin ilah uva vah jingjing tahen. Hallelujah. Amen. Tuni lha hin Pathen in khat cheh chunga hin aloupina phongdoh nom in ahi. Nampi, nangma ipi jeh a hilai mun a hung nahi ham? Ole hiche kin loupi tah velha dinga hung hi maithei hi. Nunga gollhang konkhat dinga chu gol nopsahna hung jong hi maithei ahi. Konkhat dinga chu kideitona jong hi maithei, kimutona, ahilou jongle ju le sa a kichepna dinga jong hung hi maithei hi. Ahivangin tuni lha phat na hin Pathen in nangma chu itobang lungput neiya hungin Pathen in eive pouvin ahije. Pathen in tuni phat na hi ibonchakei uva hi, hiche Lhagao meisel kum 100 hel ipu ipa teuvin ana choi u hi dekhom cheh kit ding le vahkhom kit cheh dinga eikou u ahi. Hijeh chun hiche Lhagao meisel a kona hin point li Pathen thu kahin seidoh nom in, akhatna pen a point khatna chu ahile, na meisel devah kit tan ahi. Ignite your torch. Thupi amasapen in point number khat iseidoh nom uvin ahi. Gospel kipana thupha inei theina diuva ipu ipa teuvin ana kisan bang uvin, hiche meivah jong hi eihon inei theina diu le, meivah chu tuni phat na hi ilungsung cheh uva hi ahung kivah theina dingin meivah chu ivah u ngai ahi chu na. Light chu avahna dinga chu on nabol angai bangin, tuni lha phat na hi Lhagao meisel chu avahna dinga eiho chen ikivah u angai jin ahi. Olympic a torch rally abol uvin, eiho jong nikhat ni chun ibol uvin. Hiche torch rally khu ipi jeh a Olympic a khu abol ham ti khu veleu hen. Akhatna pentah hiche meisel adet u khun ipi avetsah ham tile thenna ahi. Purity avetsahna ahi. Achuti ahile tuni lha a hi ikisuhtheng diu lou ham na? Itobang lungput chom chom a hung hi maithei u hi kasopite ho. Insung dammo jat puma hin dalha hung um maithei u. Duty taite a ahivanga hiche a hung lha jong um maithei u hi. Konkhat chu hile dammo sasa ahivanga hung jong um maithei u. Konkhat chu hile lunghang pumpum a hung jong um maithei u hi. Lunggel chom chom pua hung maithei u hi. Ahivangin la hiche meisel, Lhagao meisel a akhatna pentah mudoh thei chu ipi ham ti ahile, ithenna diu, ilunggel u isuhtheng diu hi ikitem nom uvin ahi. Anina a dinga chun hiche Olympic a torch rally abol u meisel adet u khun ipi avetsah ham tile, mihem le Pathen kah a kiguijop aumna avetsah in ahi na. Hijeh a chu tuni phat na ihung u hi, eiho lele kihetto ding le eiho lele nopsahna hung mang ding hilouvin, chunglanga Pathen toh kiguijop dinga jong hiche meisel hi idet khom diu ahi ti chu ikitem kit uvin ahi. Athumna dinga chun ipi jeh a hiche meisel hi adet jiu ham ti ahile, Pathen maicham jiu, Greek te chun a Pathen u maicham vetsahna hiche torch rally hi abol jiu ahi kiti je. Ahile tuni phat na hung jouse hi nu le pa te ho le nunga gollhang ho ahung khom jouse hin tuni phat na hi Pathen maicham bula kimangcha dinga hung khom ihiuvin ahi. Hiche lai muna chunglanga tou ho lele maicham a tou hilouvin, ibonchauva hi Pathen maicham a tou le Pathen maicham a kimangcha dinga hung che ihiuve ti hi torch rally a kona chun imu kit uvin ahi. Hichun hiche imeisel u hi devah cheh kit dingin kigo u hite. Ilungsung uva Lhagao Theng hukhum lut cheh u hite. Taona lang hitam, lasahna hitam, lhachatna hitam, lam chom chom a panmun inei nauva kon ahin, lhagao meisel thi dehduh a um hilouvin, lhagao meisel ngen tia kona hinla, la sanga kona hinla uva, mahurai kakilah son cheh uva, ikhou uva, ikichoi cheh uva, meisel idet bang uva chun tuni phat na jong hin, ni ni le le kimangcha ding ahi jeh uvin, hiche meisel chu tuni phat na hin avel in, dekit cheh ding ikitem uvin ahi. Hiche meisel ikidenna ding uva ingaichat pen chu thil dang aumpon ahi. Lhagao Theng isung uva achen cheh angai jin ahi je. Ezekiel bung 37 chang 1 a kona 11 sung chu ve leu hen. Pathen in gugosa phaicham dimset chu Ezekiel avetsah in ahi. Hiche gugosa ho chun lhagao bei ahiuvin, haina neilou ahiuvin, kinepna bei ngen ahiuvin ahi. Pathen dingin lhagao bei ahilouleh lhagao meisel neilou chu gugosa tobang, kinepna bei tobang ihi thei u ahi. Ahivangin chun ve leu hen, gugosa ho kinepna bei, panna bei ahi dan chu imu uvin. Hijeh chun tu chunga hi mi ijat gugosa banga ikiledoh kit nom uvam? Ibonchauva hi gugosa banga ikiledoh kit nom lou diu katahsan in ahi je. Hijeh chun Pathen in eimusoh kei uvin ahi. Ponjol silsel a jong ikisem thei u ahi. Coat suit na jong kei tobanga jong ikisem cheh thei u ahi. Sum le pai neng jet na jong hin kipoh thei u ahi. Ahivangin Pathen vet dinga chu phaichama gugosa tamtah kikhom khom jong hi thei u ahi. Hijeh chun hiche gugosa kikhom khom hilouna ding uvin, tuni hin ve leu hen Pathen in Ezekiel koma chun aseitan. Che in lang, hiche koma khun Pathen thu gaseitan, atin ahi je. Hijeh chun gugosa phaichama um ho chu lhagao bei le haina bei ahiuvin, kinepna bei ahiuvin, ahivangin Pathen in hiche chun Ezekiel koma chun Pathen thu sei dingin asol tan. Pathen thu agasei ahile, ipi ti tam tile, gugosa ho chu avun ahung kijom in, mi bang bang ahung hitauve ti chu Pathen thu ajah phat uva chun. Ahivangin la ipi ti kit tam tile, Pathen thu jah keu a chun ahing thei pouvin haina anei hih lai uvin ahi. Gugosa ho chu vun anei tauvin, ahivangin haina anei hih lai uvin ahi je. Pathen in hiche chu ipi aseipeh kit tam ti ahile, Ezekiel che in lang, huipi ho koma khun lhagao thu gaseitan atin ahi je. Lhagao thu agasei phat na chun ipi ti tam tile, hui chu hung nungin, haina hu chu hiche avun keuva, tahsa keuva um gugosa a kona tahsa keuva um ho sunga chun, hiche hu chu alut phat na chun, ahung dingdoh uvin, adingdoh uvin, ahung hing uvin, Pathen loupina chu amaho chunga chun akimu thei tan ahi. Hijeh chun tuni phat na jong hi kei le nangma jong ijemtia le lunggel chom chom pua hung mai thei ahi. Gugosa bang Christian jong kum 100 sunga chu ina hina lang jong hepha louva jong um mai thei ahi. Ahivangin tuni phat na hin Pathen maichama kikhop nauva hin, hiche gugosa ho chu lhagao ahung pan phat na chun, ahung hingdoh uvin, ahung dindoh bang uva chun tuni phat na hin, lhagao meisel hi kichoi cheh leu hen, Lhagao Theng in ichung uva um cheh teng ahile, ihindoh uva, halna chu Pathen in eipeh diu ahi ti imu jal un Pathen ithangvah uvin ahi. Anina dingin, burn your trash kati ahi je. Aboh jouse chu gouvam tan, ti seidoh nom kit uvin ahi je. Meisel chu idet vah tauva ahile, meisel a chu ipi bol diu ham tile, aphalou jouse chu ihal vam diu ahitai. Tulai khangthah ho, laptop nei ho, mobile Android choi hon ihet cheh diu ahi. I phone chu aheng a, virus atam a, laptop a jong chu documents atam val teng ahile, iman lou ding ho chu trash ham ahilou a recycle ham a kikoi ji ahi. Ahivangin hiche trash a nakoi na, dustbin a nakoi le recycle a nakoi chu abei deh pon ahi. Hiche ho chu nalut kit na, na delete teng ahile bou, na laptop ahilou le na mobile a kona chu mang mong mong ding ahi. Hia chu tuni phat na hi, ilungsung khat langa thil khat koi a, khat langa centenary man ding ahipon ahi je. Ibonchauva lungsung uva aum jouse chu thenngim dingin ikitem uvin ahi. Bible a hin mei hi Pathen lunghanna le Pathen thutanna lele ahipon ahi je. Mihem in Pathen dinga kikhelna in jong apangin ahi. Meisel, meivah kiti hi mihem kikhelna in jong apangin ahi. Mosi chu ngamtah a Pharaoh anga adin ngamna le amukhah louhel Pathen, amin jong chu kei chu kei kahi tipa dinga ahinkho phal ngama apana, Israel te jong hibang gimnei tah Egypt a kona puidoh thei a chu, hoiya kona tobang hansanna chu kila ham? Hoiya kona tobang nga kikhelna lamdangna hinkho chu aman ham ti ahile, hamboh akahna a kona chu hilou ham na. Hamboh chu akah in, Mosi in Pathen kouna amutan, hichea chun veleu hen, Mosi in hiche masangse chu apupa dinga kelngoi ho ching maimai ahin. Ahivangin la hiche mei a kona chun Pathen in kihoupi a konin, ahinkho chu kheldoh in aumin, ahinkho chu suhlamdang in aumin, Pathen amite ho lamkai ding le amite ho puidoh dingin ahung pang thei tan ahi. Hia chu tuni phat a lhagao meisel idet u, lhagao meisel inei u hi lamdang tah a Pathen in eikoi nom ahi, ama a dinga eikikheldoh sah nom u hi ahi. Daniel le aloi ho Shadrach, Meshach le Abednego thum ho hinkho chu vekit u hite. Pathen in athupeh, Pathen thupeh apalkeh nom lou jeh uva chun, Nebuchadnezzar chun meikong deu jeh juh lah chun Shadrach, Meshach le Abednego te ho chu halvam dingin akoi tauvin ahi. Ahivangin la, hibang tah a meikong deu jeh juh sung lah chun amaho chu meikong in akah thei tapon ahi. Nebuchadnezzar chu hungin aven ahile, asote akouvin, mi thum hilou ham ikah vamsah gon u hite le, henge hepu mi thum ahi, ahile ipi dinga mi li um ham ti tan ahi. Hichun aven ahile ama chun Bible in aseina chun, ituma theinom a valele uva kamu ham atin ahi. Athaneina jouse chu abei tan ahi Nebuchadnezzar chu. Mei ason pen kavam thei dinga anei pen jong chu, hiche ho Daniel loi ho chu akah phat na chun akah thei tapon ahi. Hiche phat na chu vele Nebuchadnezzar chu iti um tam? Nebuchadnezzar hinkho a chun kikhelna transform aum tan ahi, Pathen loupina chang hen. Nebuchadnezzar chun achen loi doh loi uvin atin. Hiche phat na chun vo, a Pathen hi vahchoi in um hen. A Pathen u bou hi Pathen ahitai ti. Pathen banga kigel pan Pathen dihtah amu phat na chun a Pathen u bou hi Pathen ahitai atin ahi. Hiche phat na chun amaho Pathen bou hi hou ding ahi ti chu Nebuchadnezzar in nasatah in ahinkho in kikhelna anei tan ahi. Hijeh a chun Pathen in tuni phat na hin govam thei dinga meikong ahung um teng jongle, lhagao ahung pan phat in, lhagao meisel jong ana pang tan ahi. Hallelujah. Amen. Hijeh a chu tuni phat na hiche Gospel Centenary iman u hi boina ding le, lung-opkaina ding le, chuteng le kithanopna cho ding maimai hilouvin, Nebuchadnezzar ahin, chuteng le Mosi hinkho kheldoh jeng thei gospel meivah, lhagao meisel chu ahi te. Hijeh chun Malaki themgao koma chun ti hin asei kit tan. Hiche nikho hung lhun teng le, thi gojolna, meiya hattah tobang, dangka gojolna suhthengna pa banga, thutan dinga hung ding kahi, thikhengpa dangka le sana, agojol banga Pakai in thil dih apha ato theina diuva, agamsung mite hi kasuhtheng ding ahi, atin ahi. Tuni phat na Pathen in meisel ihinkhouva, lam chom chom a eipeh thei u ahi. Hiche ho jouse chu, thudih aum theina ding le, thil dih aum theina dinga Malaki koma asei banga hi Pathen in eipeh nom u ahi. Tulai hin thikheng aum tapon. Thikheng ho chun ipi abol u ham tia le, sahen lang hijongle, athikhet diu chu anem lhah kah a chu atu ahi na. Atu jeng u sa jongle, anem lhah tenga le ipi akhet nom u ham chu akhet thei u ahi. Ajeh chu, athi chu athi ahi jingin, ahivangin athi lim chun mel chom apu tan ahi. Tuni phat na Lhagao Thenga semtha ium uva, Lhagao Theng meisel chu idet vah teng uva ahile, nang chu keima hi sejalam kahi jing maithei, ahivanga kalungthim pumpi le kahina ho jouse chu kikhel soh ding ahitan ahi. Aman bel dengpa chun adei banga aden banga chu, kei jong chu kamin chu hihen lang katahsa po chu angai ngai hen lang hijongle, Lhagao meisel a chu kikheldoh ding kahitan ahi. Tunia hung khom jouse jong hi program thupi tahtah jong hin nei diu ahi. I lunggel u lhinlelna jong hung um ding ahi. Ahivangin Lhagao meisel choi chu hiva le tuni phat na Pathen in kikhel cheh dingin eitem uvin ahi je. Isai themgao koma chun, meilhum sung jotpa jongle chun, na kadeh ponte, na thoh gentheina maha um den lou ding ahi ti kit in ahi je. Pathen hi kidang mong mong ahi, kum 100 hel eipui uva chun. Ipu ipa te ho hinkho chu iga gel a ahile, Joutumeng lang peh a missionary ho jong gache uva. Hiche a chu Pathen eiga hetsah uva. Ahivanga gentheina ho jouse athoh uva. Tunia eiho amaho jal a um thei jal uvin jong, hiche Lhagao meisel inei jing jal uvin Pathen ithangvah kit uvin ahi. Athumna dingin, Lhagao meisel noiya, renew your yes. Na um chu sempha kit tan na. Tulai WhatsApp a hi ahile, yes kiti khu khangthah ho hin, henge ti behseh lou chu. Na, ti u. Tuni phat na hi renew your yes. Na henge nati chu, isemphat kit ding phat ahitai. Kum 100 hel, henge lam chom chom a ina tina um maithei. Hiche ho jouse chu tuna renew ikibol kit u ngai ahi. Nikho masapen nia hi. Samuel khatna chu ve kit u hite. Samuel khatna bung 1na kona chang 3 sunga chun ve leu hen. Chapang Samuel chu Shiloh muna Eli thempu koma Pathen kin bol in apangin ahi. Jan khat hi jingkah lang ahitan, meisel jong avah nalaiyin, Pathen in Samuel chu ahin kou tan ahile, gollhang tulai hon a imut nop laitah ahi ding ahi. Ahivangin Samuel chu seingai ahi jeh chun, apupa Eli in akou ahisah jeh chun alhai loiyin, He pu, neikou ham, atin. Kei hiche lai muna ka um e, ati le, apun kakou poi, ati. Ache kit in, alum kit in ahile, Pathen in akou kit in, ache kit in apu koma henge kahung e, ati. Ken kakou poi, ati. Ache kit in ahile, thum vei channa in jong, He pu, neikouvin kahung tai je, lai hin ka um e, ati kit tai. Apupa in Eli chun, Pathen aw hi ahet phat in, che kit in lang, nahin kou kit na ahile, seiyin Pakai, nalhacha kangai nai tipeh tan, ati tan ahi je. Hiche phat na chun Pathen in ahin kou seh chule, Samuel in henge, henge ti chu akhop thei pon ahi je. Hijeh chun Pathen in akou seh le henge tin seingai tah in Pathen in akouna chu adonbut jing jeng in ahi. Ahivangin le Eli toh Samuel thusim a chun thusim kiselgu khat aumin, Eli chate chu ve leu hen a insung chu Hophni le Phinehas hinkho chu ve leu hen, apa natoh le Pathen dounan achonse lhon in ahi. Pathen in ijat vei akou da ding ham na, apan ijat vei jong ahil da ding ham. Ahivangin yes atina lhon ding jouse a chun kanom lhon poi, no, no, kijet chu amani hinkho a um dan chu akimu in ahi je. Hia chu Pathen in ave in ahile, Eli chu mi lhasam tah thempu ahi vang a chun, lhinglel tah hi chu amun ahi. Hia chun Samuel akou tan ahi. Hia chu tuni phat na jong hin eiho jouse in jong, Eli chapate ni banga, Pathen in eikouna jouse a, no, no iti ding ham, ahilou le Samuel akou banga hi avel va ijat eikou jongle, Pathen in eikou teng ahile, henge iti thei kit ding ham ti hi kigel u hite. Pathen anga ijat vei henge tia ikitep kha uvam. Insung maicham a nungah gollhang ho jong ijat vei ikitep kha uvam inu ipa koma. Ahilou le ju don lou dinga jong Pathen koma ijat vei ikilhandoh ta am. Baptisma nachan ding kona chu pastor pan nadoh a chu henge nati chu tunin geldoh kit hite kum 100 iman nauva hin. Minu mipa in jong, houin a chate ipui a, houin a hin pui jing dinga nakitep nam tile henge iti chu geldoh kit hite. Nupa ni jong houin thenga ikitep a, thina chan gei in khen lou le, hahsat ni hen lang genthei ni jongle, kikhen lou dinga kitep ngam hinam ti eikidoh uva chu, henge iti chu tuni hin renew bol pha kit u hite. Hijeh chun Camp Crusade na jong ijat vei Jesu Christa chu kaleng le kahuhhingpu ahi tia nopna ipe a ikisan kha ta am. Tuni hin renew your yes. Hiche yes kiti pa hin kum 100 hung lhung kit dinga jong imeisel u hiche lhagao meisel hi adevah jing ding chu hiche hi ahi. Hia chu nangma in yes nati naho chu kigel in. Pathen anga henge nati ho chu tunin kigeldoh kit hite. Hijeh chun ni ni le le inei sung uva hin, hiche henge iti hi suthah kit u hitin, Pathen anga Pakai, keima ka umna in neisol in, ahilouleh Pakai avel in sumil kit taponge, henge Pakai neisol in, avel in bol kit taponge, kum 100 lhung chan gei in jong, kathi chan gei dingin jong, Pathen nangma a dingin henge kati ho hi, avel in geldoh kit tange ti dingin, Pathen anga kipelut dingin ikitem kit uvin ahi. Ajona pen a dingin, Lhagao meisel a konin, "Arise and shine," iti uvin ahi je. Thouvin lang salvah tan ati hi. Meisel kideh chu ipi dinga kideh aham ti ahile, salvah ding hi chona. Kum 100 masanga ipute hon hiche meisel chu ana det u ahi. Tuni phat a eihon jong hiche meisel chu ithisah diu ham, ahilouleh ivahsah jing diu ham ti hi kigel u hite. Solchah bung 1 le chah bung 2 sung chu ve leu hen, Jesu Christan aseijui ho dalha a chun lungneo akisa tauvin, tengle kinepna nei tapouvin, akisong lel tauvin, panna bei tobangin hinkho amang uvin, kisong lel tah le lungneo tobang tah in aum tauvin ahi. Ahivangin la Pentecost ni ahung lhun a chun, Lhagao chu mei banga achung uva hung kibuh lhah phat a chun, ahatdoh tauvin, gugosa ho phaichama, haina hu Lhagao alutna adindoh uva, ahindoh bang uva chun, seijuite jong chu adingdoh uvin, ahatdoh uvin, akom ho asalvah uvin, akoma hon hiche meivah vah jal a chun, mi 3000 in nikhat in Pathen akisan tauvin, Pathen loupina chang hen. Tuni phat a jong hiche centenary iman nauva hi, Pathen loupi akisanna ding hi, Pathen loupi le Pathen choi-atna aumna ding hi, thu loupi tahtah jong kisei nante, thil loupi dangdang jong iboldoh um nante, hiche ho jouse sanga chu imeisel den u hi, imeisel vah u hi, iheng ikom u asal uva, kum 100 hung lhung kit dinga jong hi, ipu ipate hovin eipeh son u hi, kum 100 hung lhung kit chan geiya jong de jing jing dingin ikitem uvin ahi. Mosi in amite Deuteronomy langa ache ding tah jeh a, aman meisel ahilouleh Pathen dan thu ho jouse apeh son nom jeh a, lekhabu a thu tampi akisut bang le aman asei bangin, tuni jong hin ipu ipate ho hin, amaho um u hen lang, um hih u hen lang, seithei tahih jongleu tuni hin gelpha kit u hite. Ipi jeh a amahon hiche ho chu ana kisan u, kibungkhenna ding ham ahipon ahije, kinahna dinga ana kisan u ham ahipon ahije, ahilouleh loupi sahna dinga ana kisan u ham ahipoi. Tuna hin geldoh kit u hite. Amahon hiche meisel ana vah u chu, eiho jousen jong kineosahna ding le, kipumkhatna ding le, machal bena ding kum 200 hung lhun kit tenga hijong, hiche lai sanga loupi jo le hoi jo ahi. Hiche meisel chu itu ichate hovin ina ahin det jing jeng thei ding hijeh ahi. Tuni hin laiya um jouse achapang pen jong hi, koimacha hin kum 200 hi imu talou maithei u ahi. Hijeh chun hiche phat kom kom opportunity Pathen in eipeh u ahi. Gospel meivah, Lhagao meisel hi ajou le ikidop khel kha ding tijat aumin ahi. Thil chom chom a mang dinga hung hijongle tunin sumil hite. Lhagao meisel dekhom cheh ding le Lhagao meisel hi kum 1, kum 100 de cheh dinga hi tuni phat a ithupi uva kona iseidoh nom u ahi. Pathen thu isimdoh u le iseidoh ho jouseu chu Pathen in ibonchakei uva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Pa umtah in, Speaker pu, Pathen thu sei dinga gon pauvin, Pathen thu ngainom umtah a ingailhah sah uvin, Pathen Lhagao Gospel mei ilungsung uva kona chonsetna tamtah suhthengna ahi theina dingin Pathen thu ngainauva konin ipau Pathen in avelin ithu ngainau phatthei eiboh peh uhen lang. Tun jan phatna i program u achaina lam jong hung hitan. Tu kikhen teng uleh khanglai lompi ho a kona program ana um nalai jin, hiche jong chu geldoh jing u hitin. Program jona lang inei masang uvin, Secretary a kona chuteng le thukhoh phon dinga lom chan phat chomkhat, phat ong kahoi ta diu te. Machal bena diu ho le. Hello. Machal bena diu ho le houbung mite hon ikimelchih diu, ihet diu a lom phabep ho kahin tahlang nomin, hiche masang chun apatna jan jong ahin, kimelhetna neocha jong kibol le ti chu lamkai ho dei ahi jeh in, mi jouse vang hithei pon tin, adia Centenary office bearer ho ahin, tenga hile phabep ga min kut thei ho hi ga phongdoh utin, amu khalou jong, akimuto khalou jong i um tei diu katahsan in. Hichun amasapen in Pu Reverend Letjalam Limthang, Centenary Chairman pu khat ding din kipah min te. Mi lungneng tah, lunghang theilou, nui nui jeng ahi. Tengle Vice Chairman Upa Henjagam Haolai, iga dinpi leu kipah um inte. Kipah um e. Pasal i dinga inu chon diu ham ati jal a chan pha um. Abanin Advisor Pu Reverend David Thangkhokai Thouvu. Advisor hin, tenga hile Secretary kei kahin, Pastor Martin Jairem Hengna kahin, tengle Assistant Secretary Father Pauthang Dongel eiga dinpi leu kipah um inte. Treasurer pu hung kikhom mai. Ga ding le kipah um inte Upa Lianjakham Changsan, hung kikhom man bon in. Sum ching ho boi ji. Abanin Souvenir Committee a Board Chairman Upa Sihkhopao Changsan, Upa SP lungset in iga dinpi leu kipah um inte. Min thing set set na kaga sei hi ji. Chu gel khel lou diu hinte. Chuteng le Souvenir Board a dinga Secretary Reverend Sijalam Dongel chan chu ga ding ahi jong le ga dinpi kit leu kiphondoh nahi ji chu. Tengle Auditor a inei teniu chuteng le tuchung i program pumpi uva ahoi ding le ahoi lou ding, apha ding ase ding jouse mopohna kilah doh a Pu Deacon Silal Lianthang ga ding masa le kipah um inte, ama councillor inte o ga hin, abanin Pu Javin Doutinkhup Changsan, ipel tah gel ahi lhonin, Finance Secretary Deacon Ngulkhochun hung jing am. Speaker dinga tuchunga eipanpi diuva, tuni lha a thuseipa chu patna hin, abanin speaker ho khat khat amin u kisun man hin, amel u beh ga veu te. Reverend Pastor Sihkhokam Changsan, iga dinpi leu kipah um inte. Chule kapu Upa Seithong Keivom, iga dinpi leu kipah um inte. Jing sun tenga dinga, kon takah khat dinga kakigot hi tuni nei tipi. Pastor Reverend Thanglenmang Hangsing. Lungset tah in iga dinpi leu kipah um inte. Kipah um e. Reverend Henkhovum Haolai, Pastor H Haolai hi hung jing am. Kiman lou ahin tin, jing lang tin, hung doh tau tin. Assam chu Assam in um jing u tin. Assam gampam a kona Mi phabep akikou lah hin, mi tampi hung doh thei pon. Boitah hijongle Nagaland KCC Executive Secretary Pu Pastor Chungpao Khongsai ahung in lungset in iga dinpi le kipah um inte. Ahin kilhonpi Evangelist Themnu Thangngiu, Pastor Paolal Thangngiu chanu le ga ding timo Themnu. Nungah Themnu, nasa them tah jong hin, adang aloi ho chu ga kiphondoh dai jeng hen lang. Hicheng chu hintin, jinglang teng le phondoh thei phabep ho iphondoh diu hintin. Kin iman sung uva ding hin kipa umtah in. Tuchung ikin man diu hi Pakai Jesu Christa ahung pen ding bangbang chu hin. Paul in phat alhinset phat in i Pakai Jesu Christa pan ahin sol e, ati banga chun thil jouse kigontup jouvin ti bangin. Sap le leng in eihou jouseu, khut le kenga pang thei ho jouse chu Pathen in ahin lonkhom in. Thil jouse hi jangkhai chacha hi ichal thei u hi. Thil kidang tah hi ji centenary dinga hi Pathen in officer inei ho jong hi ahin lonkhom ahi. Chutobang chun medical team jong nurse maimai hilouva, tujan hi Doctor David in haolai jin, chulai medical team ho umna ding chulai khu akisem in, chulai muna khu damlou ham, anopmo asah ham, ipi tobang condition hijongle, ama consult ibol thei u hi ji, pet pet na. Tengle jing nidan, jingkah 10 a pat jan program kichai gei, Doctor Nungah Joyce Doungel, Khanglai Lompi a Treasurer nun, aman medical lam eivetpi diu hin. Chutengle Pathen ni Sunday jingkah nidan 10 a kona jan program ichai chan gei uva Doctor Jimmy Doungel in medical lam eimopohpi kit diu ahi ti jong chu iga phondoh u ahin, hichun ikin man sung uva hahsatna boina nei um uva jong kiphalam pou tin, dammona chungchanga ikotbul tah uva eikithopi diu, eipanhu diu aum e ti chu iga phondoh u ahin. Tengle, jing nikho, nidan 9 le keh, tengle, song thensona muna ikisuhto diu, ikipunkhom diu ahi jeh in, traffic rules phabep ahung kisem in, jingjingkah nidan 8 na kona khosung mi hen lang, tenga hile, pama kona hung hijongleu hen, hiche Songpijang High School a kona chulai kah sese hi nidan 11 le keh chan song hondohna program kichai tah kah sea kikhah ding ahin, traffic langa eimopoh diu, eimopohpi diu ho le traffic police hon pan eilahpeh uvin tin, hita chu boilou hila iche khah diu hin tin tengle, hiche kin kichai teng chule, traffic chilang hi hung kihong in tin hijongle ikin man sung seu, jingkah lam hen lang, sun lam hen lang, deh a mipi kaikhom sunga hi, langa haosapu Pu GBL Guite, Dila kona chilanga Deacon Pu Dampu Thangngiu in mun kikah hi koiman gari itol lou diuva jong iga kihetsah u hije. Chuteng le kin sunga hi law and order lam jouse hi SYC VDP in mopohna lhingset eilahpeh u ahin. Chuteng le tujan program hiche kaikhom kikhen khen teng le Khanglai Lompi lamkai hon jong kigosa dimin na um uvin lang, minute 10 kal akah hi phat hi waste ibol lou diuvin ikitem uvin hije. Ikikhen u le minute 10 kah ikisuhtuh uva ipat pai jeng diu. Solo bol ding ipi ipi ho chu. Hichu jan nidan 10 chan ibol diu hintin, nidan 10 teng le ikikhen diu ahin, tia jeh chu jing jingkah mathim tah a program nei ding ihi jeh uvin. Pasal khat pan, mi lah a kasei le ka inkoten angaidom uve ti bangin, usher ho chu jing nikho a kon le lungset tah in, hiche lang stage koma hi usher mi li beh um teitei ding, jet le vei a hi li li i um teitei diu ti chu kaga ngen nom nahiuve. Chuteng le tu chunga ikin manna sung uva thu kisei la kisa ijouse record eibolpeh diuva, sopi Hengouthang le sopi Lily Singson hin lungset tah in hung ding lhon u khatvei. Anung pen kon atou lhon in. Kipa um e. Thil hahsa tah ahi ding ahin. Ahi chu tu chunga tou lhon tu Centenary Committee in kigel chu, kikhop sunga kaikhom ho a toulom ho ahin, souvenir ho ihin joh nauva kona sum le pai imu houva kona hi archive tobang thil lui ho ga koi theina neocha hijongle sem ding akiti. Hia chu kum ahung lhung lhung kit dinga jong tu chunga ikin man houva hi ipi kisei a koi dinga, koi in thu asei a koi tauvam ijouse chu, hiche record na chu phatah a preserve bol ding ti chu kigel ahi jeh in, recorder ding jong ahung kigong in. Abanin tujan houin kai kikhen teng le usher ho, atenga hile, hiche langa song langa decoration in charge ho chun lungset tah a jing jingkah chana boi louhel dinga pan ilah uva, jani masah jana ikihounau le ikithulhahnau banga chu avel vel a kimuto khomna ding um talou jeh a, iseisa ho banga hi, jangkhai thet thet na iga che khom diuvin kahin temun ahi. Ajona pen dingin, jing nikho kum 100 lhinna lumsung itundoh nadiuva, dahpi vo ding ahin, dahpi chum ding mi 100 kigong lah ahin, mi 60 tobang aumin, hin kiveto intin aumlou, absent um ahile, aphat poi hung kisemtuh tante ti chu, committee member chengin jong, aphat le amun tengin ahetthem nadiuva, kaga phondoh tha ahin. Jing jingkah program diu themkhat highlight kaga bol nomin. Nidan 9 le keh chet le mipi kisuhkim diu. Mapui ding hi Reverend Late Jalamlenthang, Chairman pu hung hintin, patna tao eimanpi diu Upa Tongkam Chongloi, Pi Leikut ahin, ama jong ahungin. Song hondohna le taona hi Reverend David T. Lhouvum hung hintin, Centenary lapi choir ho a kona ngailhahna um intin, dahpi chupna 100 vei. Lakoi la Pangmol lom ho ahin, jona vangboh Pastor Chungpao Khongsai. 9 le keh le kisuhkim diu, konta 10 chet le kim le kim hih leu hen. 10 ahile pat jeng diu ahi ti chu mipi ho henga hetsahna le temna ahin, ajeh chu i program hi tam ding ahin, aphat chet chet na i chalou jeng diuva i kitem in, ajona pen in Sopijang khosunga nute pate, houbung mite ho jouse, Maljin ahilouleh pama kona hung sopite ho, ong ot jeng louvin, i lentona jong lentah a kisem ahina hi, kaikhom tina hi, i bonchauva thanom tah a panla dingin jong i ga kitem uvin ahi je. Khon hai sei hai um le ol in kikhen tosah taute, kipah e. Kipa umin, jing nikho chana kivaihom diu ho, Secretary a konin phondohna neipeh uvin, kisei bangin phat kipe ho dungjuiya hoitah a, jing nikho a kon le phat hin man pat diu hin, tuni lha chu konta kah khat, pung kah khat in i vaigei uvin, chuchu i kihethem uvin, lhunkim ni ahi jeh in, Phat kit teng le centenary kit teng sudih nau te iti thei u hilou jeh in, phat ho hoitah a, jing nikho a kon na vang mang thei cheh dingin kigosah um u hitin. Tuni jan phat kaikhom nauva, Secretary pun mi ijat ham phondoh thei ho hin phongin, hiche chu ajona ahipon, apatna ahi jeh in, phondoh dinga lom tamtah, jing nikho a kon jongle hin phon jing diu ahin, hijeh chun lamkai kiphong lou ho jong ana lhase pou hitin, na ngah hah nate ti chu item nau hintin. Tuni jan phat kaikhom nau, phat chaina hitan, kikhop nau sunga, kilamkai nau sunga, suhkhel um le Pathen mina ngaidam kahin thumin, ikhop nau sunga Pathen lungdei a, itohdoh ho, iboldoh ho, Pathen vahchoi laisah ho ahin, Pathen thu ingaina ho ahin, boncha Pathen min loupina dinga itohdoh ho jouse Pathen in boncha uva dingin avelin phatthei eibohpeh tauhen. Amen. Deidan hile Pathen vahchoi lai sottah kisan lang kilam lam jing le ti jong chu nop umin hijongle, hiche kikhen jou teng le program khat inei nalai jeh uvin, Pathen vahchoi la jong gasa deh louvin, bonchauvin Pathen jahnan ga dingkhom utin, jona vangboh eibolpeh diuva Upa Thangkam Vaiphei PCI NP Diphu, ama Pathen min loupina dingin jona sem dingin iga kou uvin ahi. Pathen min loupina dingin bonchauvin dingkhom ute. Tua ihung kikhendoh nung teng jongle, i Pakai Jesu Christa min lungsetna, vana um Pau Pathen eingailutnau le Lhagao meivah meisel bevah jing thei a eikithopi thei u, Lhagao Theng kithopina le panpina deium tah, tu le atonsot in abonchau chunga in sohpui in hung um jing teng tahen.